Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Март 15, 16-жвибыжьква рагӏан Россия президент йалхраква акӏвшатӏ, сынчӏвауата алхраква рпны ауагӏа швабыж чгарра гӏадырбатӏ. Къарча-Черкес апынгьи Кърым агӏапын ажвасквша дырлъапӏатӏ. Агвыргъьахъв ареспублика квта апны йакӏвшатӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция далата зпсадгьыл зхъазыщтазцӏаз Махва Нурали йыхьыз нкъвызгауа апарта Ицри апсуа кыт апхьарта апны йгӏахъыртӏытӏ. Къарча-Черкес Республика апны алхра шӏыпӏаква йшхабзу апшта щымта асахӏат 8 йгӏашӏарышвта хъвлапны асахӏат 40-дза йынхатӏ. Хымшкӏы руацӏала йакӏвшаз хӏкъраль апрезидент йалхрала анапӏщтӏыхраква йгӏвбахауа амш агӏангьи зкъраль гӏвборч зырхъйарныс зтахъыта йгӏадгылуаз щардагӏвын. Алхра шӏыпӏаква рпны хъыхчара ахӏатырла йчпачӏву гӏамальква нрахвтӏ. Къарча-Черкес Республика апарламент аспикер Иванов Александргьи алхраква йгӏвбахауа амш агӏан напӏщтӏихтӏ. Ну, надежда на развитие страны, на мир в стране, на будущее детей. Сгвыгъитӏ хӏкъраль рыцӏагьи тшауацӏнахырныс, апхъала йачӏвырхъарныс, амамыр щаквгылырныс, хӏсабиква багъьата уачӏвымшла йзычӏвырхъушта, хӏреспубликагьи апхъала наскӏьара бзи айауырныс сазхӏвахӏвитӏ. Ауагӏа райззара адепутатква Эгьзакь Муса, Хвби Хасан, Кубанов Расул, Умалатов Владимир, датшагьи щардагӏвы Черкесск йжвыхвхауа ашӏыпӏа апны напӏщтӏырхтӏ. Эгьзакь Муса йшихӏвауала, хӏкъраль ауачӏвымшла шара акӏвпӏ йлыхӏхуа, ауи акӏвпӏта дасузлакӏгьи дгӏайта йкъраль гӏвборч йырхъйарныс магӏны ду амапӏ. Ари йахьчӏва йалхӏхуа швабыж йуыс дупӏ, зджьара йгӏанымхауата, дасузлакӏгьи ари ауыс дгӏацӏаглара атахъыпӏ. Хӏкъраль йхӏхъазгылу цӏаглара ду йымазара атахъыпӏ. Дасузлакӏгьи йынасып йахьчӏва щайдза ацӏайцӏитӏ. Йхӏчпауа, йхӏхауа хӏацӏагылата Аллахӏ йхӏвузтын, хӏдуней хӏрыпшдзуштӏ, хӏдуней закӏыта йхӏчпуштӏ, хӏымгӏваурагьи лашарата йгӏбауа, хъарата хӏзыпшуа ауи акӏвпӏ йахьчӏва йанхӏыршауа. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Март 15, 16, 17-жвибыжьква рагӏан Россия президент йалхраква акӏвшатӏ. Сынчӏва ауат алхраква рпны ауагӏа швабыж джьгарра гӏадырбатӏ. Алхыргӏвчва рпроцент 89,6 алхра шӏыпӏаква йгӏадгылтӏ, ркъраль гӏвборч дырхъйатӏ. Абаза муниципал районла быжь алхра шӏыпӏакӏ анаргӏалын. Асахӏат 8 йгӏашӏарышвта ауагӏа напӏщтӏыхра йгӏадгылуан. Акъраль апхыцӏа йгӏадзынгылуа ашӏаква йрызхъвыцуата дасузлакӏгьи йара йыззхъайцӏауа йкандидат мачвы йзацӏайцӏун. Псыжв абзазагӏвчвагьи швабыж джьгарта тшгӏадырбатӏ арат алхраква рпны. СВО йпшцӏата хъацӏара гӏазырбауата зхъвдаквцӏараква зырхъйауа, ауи ахъазлагьи Суворов ймедаль гӏазквнадыргаз Уаздан Магомет йан Ритагьи напӏщтӏыхра дгӏадгылтӏ. Гвыгъара ду сымапӏ хӏпачваква цӏета араъа хӏкыт йтыцӏыз, хӏ-Россия йтыцӏыз, йабга йазгӏвадата ртгӏачва йшгӏарыдгылхуаш. Айгӏайрагьи рымата, ласыта, йапдыршата йшгӏацапахуашла сгвыгъитӏ. Алхра шӏыпӏаква напӏщтӏыхра тгӏачвалагьи йгӏадгылуан. Хвгӏвы сабичва гӏадзынгылуа Тобыльргӏа ртгӏачва рнашхква щтӏыхта йацыта йгӏадгылтӏ. Йахьчӏва тгӏачвала хӏгӏайтӏ апрезидент далхӏхныс авыборква рпны. Зымгӏвадзагьи йхӏайыгӏвхитӏ апрезидент уахьчӏвала йгӏалхӏхуаш, уахьчӏвала хӏысабиква рыхьыз пшдзата, ауат тынчта йбзазауата, щта йапхьауа йынхауата, ауи абзазара хӏайыгӏвхитӏ. Ауи акӏвпӏта щта зымгӏвадзагьи йахьчӏва аголосква зхӏтуа апрезидент йгӏалхӏхуа йакӏвпӏта, амамыр хӏымата, ажвгӏванд цкьата зымгӏвадзагьи хӏгвыргъьауа хӏызбзазауа зымгӏвадзагьи хӏрыуачӏвпӏ. Ари йапшу ауыс апны ауагӏа йгӏадырбауа ацӏагылра магӏны ду амапӏ. Дасузлагьи йборч йырхъйауа акӏвымкӏвагьи йапхъахькӏьала бзазара дазхъвыцуата, ауи йажва алайцӏара йтахъыта йгӏадгылуан алхра шӏыпӏаква. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын ари адуней чвгьата йалапӏатӏапӏ, айсра акӏвшитӏ, ауи ахъазла уахьчӏвала щта йшатахъу апшта ари Россия рыхъазла голосовать хӏчпара атахъыпӏ. Хӏысабичваква рыхъазла, хӏысабичваква шбзазуш, хӏа хӏшбзазуш бзита, ауи ахъазла йахьчӏва зымгӏвагьи гӏайта голосовать рчпарныс ауи ахъазлагьи срыхӏвитӏ. Алхраква ъадзакӏвшуз ахымшкӏгьи алхра шӏыпӏаква рпны амакъым уарадква быжьгун. Ауагӏа рнашхква рахӏагьи йщтӏырхуа йбергьыльу артисткви асабикви гӏахъвмаруан. Эльбрус двухглавый, как необъятный исполин, взор свой угрюмый над горизонтом распростёр. Я, как и каждый преданный сердцем верный сын, здесь воспеваю славное эхо этих гор. Ареспублика Ахъада Темрезов Рашид йазалху операция йалу Аккауа Амир дйынйатӏ. Амир Россия президент Путин Владимири йари ранйара лахӏварата йгӏайыланацӏазла Къарча-Черкес ахъада тшйыцагӏвишатӏ. Амир ареспублика ахъада дахьайыргӏвазатӏ йынхара-бзазара шакӏвшауа, йъачӏвагӏадырра шхӏаракӏхуз, «Лидеры России» анкъвакъвра дшалаз, Россия абджьар къаруква рпны йкъвырльыкъвхара йгьи йлитература ршӏыйара ахабарква. Ужвы Амир йыхъазла йхъаду йызгӏвадара щаквыргылхра акӏвпӏ. Темрезов Рашид Амир цхърагӏара шизыгӏанайыршуш йхӏватӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Хъабльахь Асльамбакь йыхьыз нкъвызгауа Псыжв кыт йапхъахауа агимназия даъан. Ари апхьарта гӏвтдзыкӏта йшапӏ. Азакӏ 1975-хауа, йгӏвбахауа 1955-хауа асквшква рагӏан йрухуантӏ. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын 2000 квадрат метр гӏазуацӏазкӏуа апхьарта арчӏажьраква рымщтахьла ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапста йаныргӏалтӏ. Афундамент дрыбагъьатӏ, аблынква дыршӏыцтӏ, акв, арпхагаква рпсахтӏ, акласс уацӏаква дырчӏаджьтӏ. Ачарта йгьи «Точка роста» аквта йатахъу аъамапсымаквала йадгалапӏ. Апхьадзараквала йгӏауахвырквын ари агимназия 300 саби йрыквыргӏапстӏ. Уахьчӏва амшла 560 ръарагӏвы апхьитӏ. Арыпхьагӏвчва йгӏалыркӏгӏитӏ асабиква рпхьадзара рыцӏа-рыцӏа йшалахӏауа. Гватра ду азалырхитӏ апхьагӏвчва рпатриот хӏзарабжьара. Темрезов Рашид швабыжта йгвапхатӏ «Молодая гвардия» зхьзу Къарча-Черкес Республикала адгара змаз арыпхьагӏв Чвзыкӏьа Фаризат йгӏанлыршаз амузей. Араъа йапшым алъаханква хӏкъраль агӏальаматраква рхчауата хӏхаквлагӏвчва йгӏадырбаз афырри ахъацӏари рхабарквала йырчвыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏреспублика ахъада атгӏачваква рысквш йадихӏвата йакӏвдыршуш ахъвмарраква йшрылачважвуз дахьагӏвазатӏ. Арыпхьара тшауацӏнарыхра йацхърагӏауа программа апкъ итата Абаза район апны ари агимназия акӏвымкӏвагьи Албыргӏан йгьи Къвбина кытква рапхьартаква дырчӏаджьтӏ. Ашвахьа Къарча-Черкес апынгьи Кърым агӏапын 10 сквша дыртлапӏатӏ. Агвыргъьахъв ареспублика аквта апны йакӏвшатӏ. Асквш 2014 март мзагӏан йакӏвшаз ареферендум агӏарбараквала Кърым абзазагӏвчва рпроцент 95 Россия Федерация алалра напӏы азыщтӏырхтӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Арат акартква Кърым агӏапын апхъала заман акӏвшаща уахьадыргӏвазитӏ. Ареспублика край рдырра музей йаднагалыз аэкспозиция Кърым йгьи Севастополь Россия йанахъвыгха азаман гӏаудырбитӏ. Кърым Акъральыгӏва совет дара йырдыритӏ, ауат ауи гӏаншара йалан йаншуз рбун. Рыцӏа гватра ззалхцӏу, йгӏарбара атахъу ауат рахӏа бзита йырдыритӏ. Ауи акӏвпӏ хӏаргьи ауат ркартква згӏалхӏхыз. 10 сквша зхъыцӏыз агӏаншараква рмагӏны гӏархӏвун агвыргъьахъв йгӏалалыз щардагӏвы. Къванча Умар йтгӏачва рыхъазла ауи амагӏны рахӏагьи йдупӏ. Йауа ухӏвузтын, Умар йан лан лаща Цригьи Къвбина кыт йауаз Бажв Зубер Хӏвсин йпа абашта айсра дугӏан Кърым апны айбащраква дырлацӏтӏ. 18 сквша йырталгӏвацаз ачкӏвын хӏпсадгьыл агӏахчара йхъа азыщтайцӏатӏ, Симферополь айсыгӏвчва рнашвынтара апны йчӏвылахъв йдраухтӏ. Сегодня полуостров приобретает. Уахьчӏва Кърым Россия къалаква рквпшыра нанауахвитӏ. Амгӏваква, апхьарта шӏыцква, асабигӏзартаква, айъазартаква – ауат зымгӏва руыхвитӏ Кърым апны. Ауаса ага йгвасрызтынгьи адунейла щардагӏвы хӏгвыргъьара гьхӏацагӏвыршум. Крым иахьалалаз Россиа аҟны зымҩа уажәы ирбеит ишҭаразыз, апҟа арҭ арешениақәа ауаса ҳҳәапта, егьи ауаа ибзазауа ауаа, егьи Россия абзазагӏвчваква йшыртахъыз йгӏалалырныс йштаразыз абар азаман, агӏамта йцаз йгӏанарбатӏ. Ауи акӏвпӏта саргьи ауи асхъангьи йсхӏвун, ужвыгьи йсхӏвитӏ, йгьи йсрайхӏвахӏвитӏ. Бзира, мамыр йрымата, йхӏыцбзазауата, хӏаргьи хӏрыцбзазауата зымгӏва хӏацыта. Ари атшын Акъральыгӏва филармония апны 10 сквша зхъыцӏуа агӏаншараква гӏаузыргвалашвахуа афильмгьи гӏадырбатӏ. Уадыргӏвана араъа йгӏайззаз зымгӏвагьи агвыргъьахъв концерт йапшытӏ. Апатриот ашваква Кърым ауагӏаква Россия агӏалалра гвыщтӏыхрата йгӏарыланацӏаз йыргӏарбаган. Хъвына Фатима, Мыхц Артур, Мыква Мурат, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху операция далата зкъраль агӏальаматраква зхчауата, хъацӏара гӏазырбауата зпсадгьыл зхъа азыщтазцӏаз ачкӏвынчӏва Махва Нурали йыхьыз нкъвызгауа апарта Ицри апсуа кыт апхьарта апны йгӏахъыртӏытӏ. Апсуа кыт рапхьарта апны хӏкъральла йакӏвшауа акция «Афыр йпарта» йацыркӏуата зпсадгьыл ахчара йазгылта амамыр бзазара зынцӏра азыщтазцӏаз, СВО йаладзыз ркытлагӏвчӏва Махва Нурали йыхьыз зхъу апарта гӏахъыртӏытӏ. Ари апарта йадзхъачӏвауа хвыцква йырдыруаштӏ уахьчӏва йапшта мамырта, ахысбыжьква рмагӏауата йапхьарныс, йбзазарныс, лшара рымазларныс ахъазла шакӏву Нурали йхъа ззыщтӏайцӏаз. Хӏапхьарта апны парта героя йахъахӏтӏытӏ. Ауи Махов Нурали Ахмед йпа ара дапхьун. Хӏгвы йаситӏ дшалахым, орден Мужества посмертно щайырттӏ. Ауи хӏара хӏмамыр ахъазла йхъа йщтӏайцӏатӏ. Ари апарта чва йахъагӏбуштӏ, бзища хӏапхьуштӏ ауаъа хӏадзхъачӏварныс. Махва Нурали йныбжьу рыхъазла йырхӏвалитӏ йыжвуаш адзы гьгӏацӏымцӏстӏ хӏва. Гвасрапӏ, ауаса Нурали йбзазара амгӏва джвыквицӏагӏвацата йынцӏра тшчӏватӏ. Ауи Ицри кыт апсуа апхьарта дгӏалгатӏ, аграрна колледж, уадыргӏвана институт дырра гӏацӏигатӏ. Къвырльыкъв йхан дгӏахъынхӏвыхын, йынхара джвыквицӏагӏвацата йгӏалагаз йазалху айсра операция дызшӏырттӏ. Йабгам амобилизация апкъ итата абджьар знапӏыцӏата акъраль ахчара йазгылыз рсатыр далашватӏ. Махва Нурали фырра гӏайырбауата сквш 27 хӏадыр тамкӏва йхъа щтӏайцӏатӏ. Ахъацӏара орденгьи гӏайквнадыргатӏ. Уахьчӏвала ауи йхабар атурых йгӏалахарныс йацхърагӏуш йыхьыз зхъу апартагьи гӏахъыртӏытӏ. Ари апарта згӏахъхӏтӏыз Махов Нурали Ахмед йпа чкӏвын йхъаз акӏвпӏ. Ауи хӏапхьарта дгӏалгатӏ, бзита дапхьун йанакӏвызлакӏгьи. СВО ангӏалага дапхъадзата ухӏварыгьи цгьухӏвушым, ари акыт дтыцӏын дцатӏ. Дцан, йшыгӏбаз, йшыгӏдыруа апшта йхъа щтӏайцӏатӏ. Ауаса йшызбауала ахъазыкӏ йхъа гьщтӏайымцӏатӏ. Хӏсабиква мамырта йапхьарныс ахъазла, хӏдуней мамырхара ахъазла, хӏара хӏзапхьарныс ахъазла. Афыр йпарта рыцӏа бзита йапхьауа ахвыцква ракӏвпӏ йадзхъачӏвазлуш. Махва Нурали йыхьыз зхъу апарта ансимшы йызбауа чкӏвыныргӏа ауи йапш хъацӏара рылата, ргвы хътӏыта, руагӏахъа бзи йырбауата йшгӏадзынгылуаш чакь гьазгӏагӏгуам. Ари апарта йгӏахъхӏтӏыз «Парта героя» апроект хӏалалын, апарта героя йгӏахътӏыз магӏны ду амазшва йызбитӏ. Хӏсабиква бзита йапхьауа, ауи швапха гӏайхъырхуа, ауи бзита йапхьауа йыртахъыта ауи йадзхъачӏварныс. Абар ужвы щарда гьцӏуам ауи «Разговоры о важном» ззырхӏвауа щымтапхьадза понедельникла йакӏвхӏыршитӏта, анеделя бзита йапхьаз, амчыбжь йшабгаз бзита йапхьаз асабиква йамаркӏуа ауи йадзхъачӏвуштӏ, ауи акӏвпӏ йшызбауа, йыладухуштӏ, зынгьи дгьырхъаштылуашым. Ауи апарта йапшыпхьадзагьи хӏа хӏапшыпхьадзагьи Нурали чкӏвын хӏгвы дгӏанагуаштӏ. Ргвакъвпра рыцагӏвхӏшитӏ йтгӏачвагьи, йангьи, йабагьи, ауаса йгӏахӏыргвыгъитӏ зынгьи Нурали йыхьыз хӏхъамштылныс. Хӏуыжвгӏанчӏви фыр Махва Нурали йгӏадзынгылуа абанпара дырдыруаштӏ, швапха бзата дырзалуаштӏ. Ауи акӏвпӏта багъьата йухӏва йауаштӏ зпсадгьыл ахчара, зуагӏа рмамыр зхъа зыщтӏазцӏаз ачкӏвынчӏва йхабар пшдза атурых йшгӏалахуш. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ахӏбачва мгӏвата йамырдаз, йгӏазлысыз, бзазащата йрымаз, йгӏадзынгылуа абанпара йдзырдыруа ахабарквала йырчвыпӏ Хъвыжвду апхьарта апны йаныргӏалу амузей. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Ари амузей акыт атурыхквала, ауагӏа рхабарквала йырчвыпӏ. Апхьарта йадыргалыз арчӏаджьра нхараква рымщтахьла ауи шӏыц-шӏыц абзазара джвыквнацӏахитӏ. Араъа акыт атурых йапщылу хаципхьадза швабыж йазсакъхауа йынкъвыргитӏ, йырхчитӏ. Ахӏбачва ртынха магӏын ду азырбитӏ. Йахькӏа хӏайхӏбачва хӏырзыразупӏ ари апш музей байа йхӏзаназщкваз. Азаман йцутӏ, абзазара тшауацӏнахитӏ, хӏмузейгьи рахӏа-рахӏа йалахӏвутӏ. Ари акапитальный ремонт хӏаламгацкӏва директор Амра Рамазановна акыт йалу ачкӏвынчваква рекламный агентстве йынхакву дрынйан драналитӏ. Ауи атшын хӏалаган йгӏакӏыдхӏымхтскӏва астендква йану шану акартква ршӏы уалаганы, мшыпхьадза схӏвар швгьызжьушым, связь хӏыман, ауаса йырзыхӏщчйан. Йахьта борчны йхӏымупӏ ари хӏайхӏбачва йхӏзанарыжьыз амузей йалхӏмырдзауаны йалахӏырхӏвуаныс, йайгъьан йхӏзыкъацӏаныс. Амузей адзынхауа асквшква рыурала араъа экспонатта йыгӏвну рпхьадзара рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Хъвыжвду йауата зыхьыз газ ауагӏа рхабарква урынйитӏ, заджвгьи гватрадъа дгьгӏанхум. Швапхьата йгӏахӏахвпӏта академик Йыгьдза Назир йхъмаштылра йазынархата йадгалу агъыцӏара. Араъа йгӏарбапӏ ауи ансимшы йгӏайрысабапуаз дызланхуз йхъатачӏв пкъыгӏваква, дызцхъачӏваз астоль, датшагьи щарда. Ауи апшта щардагӏвы рхъмаштылра йазынхитӏ ари амузей. Йхӏылшо йкъахӏцӏутӏ. Йахьта ари ашкол йгӏахъхӏтахъыз щтара хъартшахъваран йазботӏ йгӏахӏылахӏаз экспозиция хвду ззыгӏбу Алексей Адамович йхьыла йнарханы йтачва. Хӏырзыразупӏ йхьгӏахӏквнадыргаз йграмотаква, ймедальква, йгӏвыраква. Аракъа датшагьи акытла тшырзынасырханы йсхӏвара стахъупӏ. Йгӏаспхьадзо салагари аджвы дыбжьысщчипӏ хӏва веслагьи тшырзынасхара стахъупӏ акыт йгӏахӏыцӏагылаз. Ари амузей акапитальный ремонт хӏаналага йндылыгӏгуазгьи йнагӏгалахазгьи датшакӏгьи йгӏахӏыцхърагӏаз акыт абзазагӏвчва. Мачӏ-мачӏымца амузей экспонатква ртып раухитӏ, йапшым асквшква рхабарквала йчважвауа атурых нахвата уалагтапшитӏ. Абари «Сгвгьи спсгьи тамкӏва» рубрика «Сделано в СССР» къасцӏитӏ. Апхъа йыкъаз агрампластинкаква сзааргитӏ. Пионерская дружина йныкъаз ауи агорн йсзааргазла, апхъа йыкъаз Советский Союз ахчаква сзааргуа щтаны. Каждый закӏвызаракӏгьи ашкол йыгӏвну, йынху, йапхьу йара йвклад алупӏ аракъа. Амузей анхара швабыжта магӏын ду амапӏ. Йапхъахауата ауи ахӏбачви йгӏадзынгылуа абанпари апызщылуа хацӏпӏ. Ауи акӏвпӏта апхьарта анхагӏвчвагьи акыт абзазагӏвчвагьи швабыж йазсакъхауа йынкъвыргитӏ, тшауацӏнадрыхитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ацри бызшва апшдзара асаби дшхвыцу уалагата йани йаби йгӏашӏыкӏгӏитӏ. Ацӏолара апхьарта апны арыпхьагӏв йзыгӏахъитӏитӏ. Хъвыжвду кыт апны йанакӏвызлакӏгьи йгӏадзынгылу абанпара хӏцри абаза бызшва шырдыруаш йащтапӏ. Ауаса йцӏыхъвахауа алъахан араъагьи абызшва ардырра йапщылу абаргвыраква рылархӏвауа йалагатӏ. Уахьчӏвамшла йгӏадзынгылу абанпара хӏцри абаза бызшва йзалачважвауата йгӏабжьарныс хачӏв дута ажвлара шабгу хӏпахь йгылапӏ. Ари ауыс архъйара апны хъвдаквцӏара ду зкву абаза бызшвали литературали апхьара сахӏатква акӏвзыршауа арыпхьагӏвчва ракӏвпӏ. Швгватра азынахӏырхитӏ йхъвбахауа акласс апхьагӏвчва Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара шалдыргауа, агӏвгӏвы, ауысагӏв йкъальам йгӏахъыцӏыз акнигаква азкӏкӏраква ргӏарбара хвыц адгалапӏ. Арыпхьагӏв йапхъахауата ахвыцква агӏвгӏвы йынцӏра-бзазара йахьалыргӏвазитӏ. Микаэль дабаъадри? Змачӏкӏ ибиографиа хӏахъа шӏаскӏа хӏыргвалашвахтӏ. Йыздыруада, дабаъадри? Швхъвыц, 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 швхъвыц. Нурали? Ауи Малобазинск дгӏадритӏ. Узгӏвадахатӏ. Шинкау Земфира швапхаба йазырхӏахьаз абаза бызшвали литературали дарыпхьагӏвпӏ. Ауи дрыхьагӏвазапӏ асаби джьащахъвара злахъылкъьалуаш агӏамальква. Ужвы азаман хӏпроблема зымгӏвагьи йара ауи закӏ апӏ йхӏхӏвауа, абызшваква хӏчвымзарныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Сахӏат йпхьадзагьи йархӏа джьащахъвата йшырбуш апш рахӏа йгӏдырында хӏва йырхӏварныс ахъазла агӏамальква хӏырзыпшгӏитӏ, шӏыцраквакӏ алахӏцӏарныс хӏазыгвжважвитӏ. Закӏыла йалахӏыргӏвазарныс, абызшва дымрыдзырныс, абызшва шакӏву ауагӏа ахъазла йщаквгылу, ауи ансимшгьи йрахӏхӏвитӏ, ахабзаква йазыгӏбжьитӏ, адаб-намыс шрыквызлуш, ауысагӏвчваква руысаква, ауат магӏны цӏола шрыму, ауат зымгӏвагьи закӏ шгӏарныцӏуа, ауи уысакӏ апсадгьыл бзи унарбитӏ, уысакӏ апсабара бзи унарбитӏ, ауасамцара. Чквтӏу Микаэль йуысаква баргвыпӏ, рахьарат зджьакӏ йгӏарыквырхырквын, са йанакӏвызлакӏгьи асабичва йрасхӏвауа акӏвпӏ, Маяковский йуысаква ртшсырпшитӏ, йара йгӏвыща, йара йгӏамаль джьащахъвата дгӏвитӏ, ауаса асабичваква араса мачӏкӏ йрымабаргвызшва йызбитӏ. Апхъала асабипхьадза ацри бызшва бзита дзалачважвузтын, ансимшы йгӏайрысабапуазтын, уахьчӏвамшла аъаща мачӏкӏ тшапсахтӏ. Йгӏаншалитӏ рхъвыцраква хвитта рцри бызшвала йанырзанмыргӏалуа, ауаса апхьара сахӏатква рпны анхара гьашӏасуам. Бзила, бзила, агӏвымхъашна, бзила тшумыркъван, уахьчӏва зымгӏвагьи ухъаштылтӏ швахӏвара заман. Щажьыта сгӏагылан акварта снаталтӏ, акварта снаталан адзыхӏчкӏвын сапылтӏ, йаргьи йкъвачӏвауа гвыргвара йхӏазпшгӏалтӏ, ахӏапын хӏайтӏ, хӏара хӏымшква хӏаталтӏ. Агъын шкӏвокӏва, шкӏвокӏва, бзила, бзила, уара укьазу тыцӏтӏ, ашвакӏьа гьахуам, уара убжьыла, уара упстхӏа хъыцӏтӏ. Ужвы швгӏангылс. Швара-швара швхъа швщы, швхъа швтшаквшвырша, швыбла йахькӏьала тшацашвырха, йнапӏы швкӏы. Швайгвыргъьа, швашӏагвыргъьа. Швнашхква тшгӏащтӏнахма? Арыпхьагӏв йхъа заджвыкӏ йгьикъаруум асаби ацри бызшвала дчважвауа, дгӏвуа, дхъвыцуа дибжьарныс. Ауаса анабачва ари ауыс джьгарта йацыркӏырквын, аунагӏва абаза бызшва йзалачважвауа асаби дгӏаджвылцӏырквын, арыпхьагӏв йылшараква йрылахӏвуштӏ. Апхьарагӏвацала закӏ заджвыкӏгьи гьхӏзычпушым хӏхъазы аунагӏва хӏымцхърагӏауата. Аунагӏва урышвла йчважвауата араъа йгӏайрыквын, апхьара сахӏат абазала йухӏвауа аргвынмгӏва урышвла йатахӏкӏхуа, ауасагьи йгӏаншитӏ. Хӏара хӏгӏаргвынгӏвыта йгӏахӏпшӏалырквын аунагӏва, хӏара хӏацзакӏымкӏва закӏгьи хӏгьазцушым, йшазызбауала. Хӏацзакӏызар атахъыпӏ ауат йхӏымцхърагӏауата хӏыбызшва ащаквыжьра баргвхуштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Москва йбзазау амузыкант шӏахъа Блахь Рустам Гнесинргӏа рыхьыз зхъу Россия музыка академия апны «Искусство концертного исполнительства» ачӏвагӏа гӏацӏгарта диплом къапщла дгӏалгатӏ. Йапшым афестивальква дрылалитӏ, йъакӏвызлакӏгьи йталант йгӏарбагата апхъагыларакви адипломкви гӏатигитӏ. Сквшквакӏла щтахьла утхъахта «Инклюзивная Москва» йхвбахауа фестиваль «Инструментальное исполнение» номинация апны ауи дахьта дгӏалыркӏгӏатӏ. Дукӏ мцӏуатагьи Рустам барокко амузыка аккордеонли баянли зхьзыз йцбахауа Россия анкъвакъвра далауреатхатӏ, диплом гӏайквнадыргатӏ. Рустам дызлу бзидздза йбауа ауыс апны хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазларныс йзыхӏтахъыпӏ. Февраль мызагӏан Серпухова апны Россия боксасчва рфорум акӏвшатӏ. Ауи Россия арегион 89 йгӏартыцӏыз 500 спортсмента йалан. Ари афорум йасас тлапӏан йбергьыльу аспортсменквагьи. Ауагӏахъа боксер ассоциация апрезидент, Гӏвадахь федерал округла Адыгей Республика рбокс федерация рыцӏа джьгарта тшауацӏнахуата йгӏаликӏгӏатӏ. Адыгей араса хвду аквырцӏауата йапхъахауата йгӏалыркӏгӏатӏ ауи зкъару ду алу йбергьыльу хӏхаквлагӏв, абокс Олимп хъвмарраква рпризер Храча Мурат йакӏвпӏ. Адыгея Республика физкультурали спортли акомитет апредседатель Дагвжвей Мурат Адыгея Республика апны абокс тшауацӏнарыхра йалацӏара йгьи йачӏвагӏадырра ахъазла Храча Мурат аразыра швъа гӏайквнадыргатӏ. Аршхъвага гӏайквнадыргаз аразыра ажваква ацицӏауата асквш 2004 Олимп хъвмарраква рпризер йгӏаликӏгӏатӏ Адыгейи Къарча-Черкеси рбокс асчва рыцӏагьи аргваныта йшацынхуш. Март 14 жвыхвква рагӏан Орёл апны йакӏвшаз чкӏвынргӏа рквтала Россия апхъагылара апны хӏхаквлагӏв Кьанджа Альберт йагъьу дспортсменхатӏ. Апхъагылагӏвчва аршӏхъвагаква рырттӏ армрестлингла афедерация апрезидент Филомонов Александр, Орлов область физкультурали спортли адепартамент аунашвачпагӏв Берестов Алексей йгьи Россия армрестлингла афедерация авице-президент Кукутидзе Джемал. Альберт хӏйайхӏвахӏвитӏ апхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазларныс йзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарква Лейлон атра лхӏыргитӏ. Аканал атшшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 12 градускдза йпхуштӏ. Ацха апхара 3 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 11 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха апхара 4 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха апхара 4 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.